What's up guys and welcome back once again. Tuni teng le thusim vetnom umtah khat ana seikhom u hite. Hiche thusim hi masang lai ipu ipa teu chonna toh kibang thim hiu khat in aumin, hiche jeh chun akipatna kona achaina chan ana ngailha kit tei dingin kahin temkhom uve. Athusim hung kipat chun Amazon Forest sunga mi phabep in na atong uvin, chule hiche lai gamsung chun Public Work Department under noiya natong mi phabep aum uve. Hiche lai anatoh nau hi lampi hoitah a sem ding, chule agamsung kijotmat to ding ti lunggel tohgon anei u ahi. Hiche lai lampi asem jing lai uvin, agam neite a kona permission amu lou jeh uvin, agam neite lungnom mo tah in hinkho amang uve. Chule recognition, amaho le amaho kikah kihetthem to lou jeh in, agam neite in tohsah lou ding ti ho chan in plan asem uve. Ichan a abol jing vang uvin, a company in hoidom a lampi ahin sem le aphat ding ti tohgon anei jing vangin, ahin amaho le amaho kikah aboi jing uve. Aboi jing nau keu hilouvin, nikho phabep chouvin agamsung hova reserve forest ho chan in agam thinglhang gam ho jouse ahin tedoh soh tauve. Kum phabep chouvin university college a kai mi phabep ahung kivetsah e. Amaho hin hoidom in course alauvin, chuteng le nikhat hi nungah khat Priscilla kiti amanu ahung kivetsah e. Chule school in ache in, school a achena bana a sir pau, professor pa toh akimuto e. Professor pa in ipi dinga tukah lah ho hoitah a school na active lou ham, chule class ima tua ibol u hi ken kaseipeh lou le koiman seipeh pon nate tin ngailutna neitah in ahile, numeinu in jong kiphalam tah in aseijin, henge tua kona hoidom a course hi complete tokah uva active jing ding kahitai tin professor pa koma asei. Nikho phabep ache jouvin ama jong aloi ho toh akimuto jing uvin, chule tua course complete jou teng leu hin vacation imu ding u ahin, chuteng itohgon ipi pen bol leu hen, eiho hin sponsorship background a kona hoi ji lou ahi jeh in ipi pen tong leu hen i future uva dingin ahung hoi thei dem tin jong alah uva Jack kiti pa in ahin sei. Akihou nau bang chun alah uva langkhat a John kiti khat in aloi ho koma thuguh kaseipeh ding nahiuve tin ahin sei. John in aseijin, tua i course u hi ihin complete jou phat teng ule Public Work Department under noiya lhani lhathum ho sung hi na itoh theina diu bailam tah in chance aume tin jong asei. Hichea kihou nau chu amaho in jui dingin jong phatsahna anei tauve. Phat le nikho ache jing toh kilhonin amaho in jong a course u ahin complete jou phat uvin professor pa toh ahung kikhendoh tauve. Student ho jong alah uva khat in asei kit in, tua ichena ding u hi hoidom in, chuteng le requirement ho a job ho hi i apply ding u ahin, hiche hi i apply teng ule hin mu teitei diu ahi, ajeh khat chu eiho a qualification ho hi bailangcha a lutna thei ding dan chance tampi aume tin jong asei. Akihou nau bangin amaho in phat le nikho ana che jing bangin atohgon ho jouse ahung lolhin peh in, nikhat hi amaho jong akigong uvin, flight khat akibook uvin, hiche lai flight a chun achena ding lang chan u Amazon Forest lang chu ajon tauve. Nikho phabep ajot jou uvin, amaho amun agalhung uvin, hiche lai mun chun nikhat nini kichol dingin akigong uve. Amaho akichol nau bana ajing nikho a apal galkah lit kit diu twipi alet jeh in kongkai mun a ache uvin, hiche lai mun chun kongkai mun a kong a akipatdoh tauve. Kong a kon akum phat chomkhat jou uvin, anatoh nau uniform akivon uvin, chuteng le anatoh ho mission ho ahin pan tauve. Hichea mission ahin pat nau ban chun amaho in chingthei tah a na itoh ding uvin jong tin asei. Supervisor ho in hoidom a tax ima apeh lou jeh uvin, amaho chun anatoh nau mun a konin thingnoi mi phabep ahung uvin, anatoh nau chun ahung demand uvin, aman uve. Amat jou phat chomkhat jouvin, alah uva lamkai khat in anatoh khompi ho change a phate kihen lou, chuteng le amaho hi deibang tah a avadoh thei louna diu, strict tah a anatoh nau mun a apan theina diu chun hoidom in alamkai hovin gari a chain in ahen beh uvin ahi. Thingnoi lamkai hon ahin delkhumna ban uva chain a akihen jeh uvin sutlhap thei louvin aume. Aning langkhat a numei khat chain a akihen a kitup behseh lou amanu chu agakaidoh uvin apam lang akitunsah uvin thudoh anei uve. Hiche lai mun a athudoh u chu Jennifer in donbutna ape thei pon, amaho noija kalamkai mi phabep aumin, natong maimai kahi bouve tin jong asei. Asum demand u apeh thei lou phat uvin, amimat ho se chu mun khat a dingin apuikhom uvin, thingnoi lamkai hon isum demand house chu a company in hoidom a tax apeh lou jeh a amaho chunga guilhung kha ahi. Amimat ho kingaise tah a aum pet uvin Jennifer kiti nu in, ipi lungjin angaipoi, kapa UK a aumin, chuteng le hiche a ei demand house hi kapa toh akihetmat to angaije tin jong asei. Apa toh akihetmat to jouvin vangphat umtah in hiche laija amimat house hi adoh thei dingin aum tai. Ajeh khat chu apa in US dollar hoidom a ahin thot jeh chun khat ho loi jong kipah tah in ahung kikhen doh uve. Phat le nikho lah ache jing tan, amaho in anatoh nauva kona sum le pai amu kitup lou jeh in, in langa hung kinungle dingin akigong kit tauve. Anatoh nauva kon kongkai mun ahung kinungle uvin, kongkai mun a kon in airport mun ahin jon uve. Airport mun a ahung lhun u phat chomkhat jouvin amaho in airport mun a kon chun ahung kipatdoh uvin, alen nau huikong in phatah in mun gamla tah ahin phatai. Hiche lai mun ahung lendoh nau chun amaho akipah uvin, ihung kipat nau mun hahsa le nom le hilhup lhun kit diu ahitai tin jong asei uve. Huikong a ahung len jing u phat chomkhat ahin pi jouvin, alen nau kining louvin out of control ahin, chule alen nau aset phat in amaho tol lang anoi lang ajap tho jeng uvin. Alen nau huikong tol a akilhah phat in amaho akingaise lheh jeng uve. Hiche lai mun chun mi tampi in thina ato uvin, adamdoh a chu mi pu ho beh vel ahitauve. Hiche lai mun ahung lhun u lungjin tah a akivetto jing vang uvin, amaho maiso lungjin mel apu lheh jeng tai. Lungjin tah a akivetto jing vang uvin aphachom deh pon. Avahle uvin chuteng le kithopina thumna dingin mobile phone a mun dang a um, airport mun a um ho aphone jing vang uvin, hiche lai mun chun vangset umtah in aphone u internet aumpoi. Aboi lheh in lungjin tah in akium uvin, phat chomkhat jouvin akogam sunga um mi phabep ahung vahlut uve. Hiche ho hin hiche lang gal lang sunga huikong kilelha hiche chu thuguh ana het jeh uva hung kinungle uva hiche lai muna miho chu ahung vet u ahi. Vangset umtah in hiche lai muna adamdoh chengse chu akimat uvin, chuteng le athi hose chu atahsa ho melse tahtah in abol uvin, amimat hose chu aumna lang uva dingin apuiphei uve. Apuiphei jouvin phat chomkhat jouvin akhosung agalhung uvin, alah uva haosanu ahungin, hoilanga kon hung kipat nahiu ham tia athudoh chu, gamdanga um ho hin ahetthem theilou jeh uvin, akihetmat to nau le akihoumat nau aboi lheh jenge. Nikho phabep jouvin amaho in neo khat sunga ahen uvin, neh le don themthem in apeuve. Khat ho loi jong kichatah in aum uvin, nikho phabep ache jouvin, alah uva haosapu ahung vahdoh in, pasal khat ahung kaidoh e. Hichea haosapu chun ahung kaidoh chu Marvin kiti pasal khat chu ahi. Hichea pasalpa chun, hoilanga eipui got u hitam tin aloi ho toh akilhalel tah in aum uve. Marvin kiti pasalpa jong tungnom mo tah in aloi ho toh akilhalel tah in aum uve. Ahin akhosung mite chun anop ada thu kibangin, khonah langa akaiphei jouvin Marvin kiti pasal mipa jong akhut akeng atanpeh uve. Kipah le thanom tah in akhosung mite chu asou jeng uve. Marvin chu apen loi loi vang chun ama dinga lampi chom aumpon, ahin khosung mite chun kipah le thanom tah in hiche Marvin tahsa chu akihon uvin aneh uve. Nilhah lang ahung hitan, lhanglanga kihen Marvin loi ho, John le adang hose chun lungjing tah in ave uvin, khosunga chapang mi phabep chun saphe ihung kichai ho chu ave uvin, ipi thil mong soh hiti tam tin jong gel uve. Nilhah lah ahung hitan, Marvin lah ahung kile pon, aloi ho, Mark le adang ho akihou uvin, lungjing tah chun aum tauve. Akihou uva, lungjing tah a aum nau ban chun, iti ijamdoh diu ham, hiche laiya ium sot leu ithi teitei diu ahitai tin alah uva John kitipa chun aloi ho koma ahin sei. Jennifer kiti nu jong kichatah chun aumin, ipi tohgon nei jong leu hen, hiche laiya kona ihin thou nalou diu ham tin jong asei. Alah uva Mark kitipa in, hiche laiya hi ium sot uleh hin ithi teitei diu ahitai. Hilai mun hi amaho chon toh eiho chon dan kibang lou ahin, chuteng le iloipau Marvin jong chu atha u ahitai tin asei. Alangkhat a aloi dang hon atahsan pouvin, hiche thu chu najou nasei e tin jong asei. Jingkah khat hi matah a atho masang uvin pasal chapang khat ahungin, mimat ho kihenna lang chun ahungin, Jennifer kiti nu hi music kisemna mutpeng khat chu ahung pe e. Hichea music semnau amaho jat chon in aman nao khat chu Jennifer kiti nu jong apeuve. Jennifer in hiche music semna chu amut in angainom lheh in akipah lheh e. Jingkah lang vai ahung hitan, phat chomkhat jouvin khosung miho chu ahung kikhom khom kit uvin, amimat ho mi ni ahung mandoh uve. Hichea amimat ho chu apuitou kit uvin, asunga um ho jong akihen uvin, kilhalel tah in ipi pen abol got u ahidem tin jong asei uvin, alungset tah in aum uve. Amaho in amimat ho numei teni chu apuitou uvin, thing toh ahen be uvin, amaho lungjing tah a aum jing phat uvin, ipi pen thilsoh hidam tin jong amimat ho chu lungjing tah in akihouto uve. Alah uva Mark kitipa ahung dingdoh in, hitabeh hi i um um ule, hoilai vahdoh theilouva ithi gam kei diu ahi tin jong ahin seijin. Chule aloi teni numei kipuimang thu jong lungjing tah in akihou uve. Langkhat a numei apuimang teniu chu khom toh ahen be uvin, chuteng le lou ima anahsah uvin, khohelou helin aum lhon tai. Amimat teniu numei khat nu hi khom toh ahen be uvin, chuteng le khat nu hi amaiya rong ima anupeh uvin, arong nupeh ho chu amaho jat mi chule kholjin mi ahi tia hetna a asem u chu ahitai. Jan khat hi lungjing tah a akichol pet uvin, ana imu lhu gam tauvin, akhosung mi pasal khat ahung vahlut in, hichea amimat ho se chu numei khat hi alol ahung atpeh tai. Hichea alol at chu jingkah ahung hitan, aloi dang hovin amu uvin akicha lheh jeng uve. Tua ipi bol leu hen, eiho jong ikihinso thei diu ham, hiche chu hilou ngeiya hile ithi gam tei diu ahitai tin jong asei uvin. Akihounau ban chun amaho in toh thei thei kihinsona thei ding ti lunggel agong uvin, bol dingin akigong tauve. Phat chomkhat jouvin, jana aloinu athisa ama chu atahsa ahung lahdoh kit tei diu chu agel uvin, ahetnau bana pasal khat hin, hiche lou hi numeinu hi nehsah u hitin, chuteng le athisa ahitan, hichea atahsa akihon uva aneh khah jeng ule eiho dinga lampi kihinsona thei joh hi jeng ding ham tin jong aseijin. Akihou uve, akihounau bana amaho in, hiche chu bol leu hen athei jo tante tin asei. Alah uva pasal khat in alou poh khat chu numeinu kamsunga aheng e. Jingkah vai lang ahung kikhel phat in khosung mite jong ahung uvin, hichea amithao khat chu atahsa apudoh uvin, lungmong tah in kipah tah in akihon uvin anekhom kit tauve. Hiche numeinu tahsa anehnau ban chun athil neh hovin alou ima akilhah ahijeh in, akhosung mite ho alen apat aneo chan gei a imumil soh kei tauve. Hiche pet chun Jennifer le Mark kitipa jong tu hi chance ahi tin amani jong kino tah in ahung jamdoh lhon e. Ahung hat jama ahung jam jing lhon vangin lenna a akhetnau mun chan bou ahung jamdoh jou lhon e. Hiche lai mun chun gamlenga hung vah le khosung miho chun amu uvin, hiche mi teni chu ahin puilut kit tauve. Akhosung u ahung lhun jou uvin, khosung mite jong kipah le thanom tah in joy asam uvin, kipah le thanom tah in hiche mipa chu khauvin ahen uvin, khonah lang akoi uve. Phat chomkhat jouvin akhosung mite chun hiche mipa hi jamdoh kit kha ngei jinte tin anung kalep in ahen uvin, chuteng le thil namse thei tahtah ho anu uve. Pasal Mark kitipa jong athil nu ho se anamset jeh in atahsa chunga ganhing gu nei thei ahung kal in atahsa chu ane chen deh duh tai. Jennifer kitinu jong gal a kon kiman ahi ti het theina ding chun rong pah lih in anu uve. Nidanga alim himhim chu alo tapoi. Jingkah khat hi Jennifer kitinu jong matah in athouvin aloipa Mark ahenna langa chun ache e. Amun agalhun chun aloipau Mark chu ana thi tan, Jennifer kitinu jong lungna tah in aumin, chuteng le asakhao sunga mobile phone akol chu ahin kilah in. Hiche mobile phone mangcha chun gamsunga kithopina athum tai. Aumna location ho hoidoma atrack doh diu chun agamsunga natong ho koma aseijin. Phat chomkhat jouvin Jennifer kitinu jong lungjing tah a avale jing laijin aloipau John kiti pasal khat agamu e. Hichea John chu lungjing tah in aumin, kingaise tah in aume. John jong kipah le thanom tah in Jennifer chutoh kimuto in, John koma tua ihin lhon teitei ding ahitai tin jong asei. John in iti, hiche thu chu hoiya kon, iti nahet ham tin jong aloinu chu thudoh anei e. Jennifer kitinu in jong aloipa Marvin phone ala a, chule agamsung uva loi dang ho koma kithopina athum dan thu jong aseipeh e. Phat sot tah umkhom thei ahi lhon lou jeh chun Jennifer jong kino tah in ahung lhai doh in, gamlang a chun ahung vah doh e. Phat chomkhat jouvin uikong ahung kitol in, hiche lenna chun eihung huhdoh tei ding ahitai tin, gampam lang lenna hung kingahna ding lang tah chu adel in, thanom tah in alhai phei e. Amun aga lhun chun hiche lenna chu ahung kingah in, Jennifer kiti nu jong kipah le thanom tah in hiche mobile phone mangcha chun aloi dang ho hung chu lim akap e. Aloi dang ho chutoh akimuto in, thil um ho chu aloipa John kitipa jong ahinna lai dan thu aseijin ahung kikhen doh uve. Phat chomkhat jouvin Jennifer jong aumna lang aga lhung kit tai. Aumna mun lang aga nunglhun kit phat chun lungna tah le lhase tah in avah le athilto ho chu media platform ahilouleh social media a sodohna thei chan a asodoh in, alungnatna thu ho jong asei e. Ngailutna neitah a hiche video ahin vetpeh a, ute naote, nute pate ho jouse nahiuvin, nabonchau chung cheh a kipa thu kahin seijin ahi. Video thah thah le het dinga phatah tah ho update ihin bol jing ding u ahi jeh in, notification ho ina mu jing theina diuvin ngailutna neitah in subscribe jong hin bolpeh ding uvin kahin tem kit uve. Thusim hoitah tah ho ahin upload kit kah uva dingin ute naote, nute pate ho jouse, na umna cheh un damsel tauvin. Bye bye.